ሰላም ያገሬ ልጆች እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ? ሁሉ መልካም ነው? ዛሬ የምናየው እዚህ ጋር ስክሪን እዚህ ጋር እንደምታዩት common English phrases ብዬ አውጥቼዋለሁ። day to day ላይፋችሁ ላይ ንግግር ስታደርጉ ከሰዎች ጋር ስትገናኙ አንዳንድ ቦታ የምትጠቀሟቸው ናቸው። በጣም ይጠቅማሉ ብዬ አስባለሁ። ወደ 10 እና 10 ከዛ ቦነስ ብዬ ደግሞ 2 አውጥቻለሁ። 10 አይነት አጠቃቀሞች እናያለን ማለት ነው። የመጀመሪያው እንግዲህ ያዙት ተጠቀሙበት ማለት ነው። how does that sound እዚህ ጋር እንደምታዩት how does that sound ይላል። በምሳሌ አውጥቼላችኋለሁ። how does that sound ማለት ያው ይገባችኋል። ይሄንን ሐሳብ እንዴት ታየዋለሽ ማለት ነው። right ስለዚህ በምሳሌ ለምሳሌ we could have dinner at 6 and then go to a movie ይልና full stop ያቆማል። ከዛ how does that sound ምን ታስባለሽ? we could have dinner at 6 o'clock and then go to a movie. how does that sound? 6 ሰዓት ላይ ራት እንበላና ከዛ ወደ ሙቪ እንሄድስ ምን ታስቢያለሽ? how does that sound? በጣም ቆንጆ phrases ናቸው። በጣም ቆንጆ phrase ነው። ተጠቀሙበት። ኩል ያደርጋችኋል። ወይም ደግሞ ጊዜ ኔቲቭ ተናጋሪዎች የሚናገሩት አይነት ስለሆነ አብሶ በእንግሊዝኛ ተናጋሪ ሀገር የምትኖሩ ሰዎች ተጠቀሙት። how does that sound? ምን ይመስላል? እንዴት ታየዋለህ? ምን ይመስልሻል? ሁለተኛ ምሳሌ let's hire a band to play music and Tatti can photograph the event. full stop. how does that sound? ምን ታስባለህ? let's hire a band to play music and Tatti can photograph the event. የሆነ ኢቨንት አለ። ኢቨንቱን ናቲ ፎቶግራፍ ያደርጋል። ባንድ ብናጫውትስ ምን ታስቢያለህ? right በጣም ቆንጆ ነው። ከዛ how does that sound? ከዛ ምንድነው የሚሆነው መልሱ? ጥሩ ከሆነ ማለት that sounds great. that sounds great. that sounds good. that sounds cool ማለት ትችላላችሁ። that sounds great. ከዛ ደግሞ ድጋሜ that sounds cool ወይም ደግሞ that sounds perfect. right የተለያየ መጠቀም ትችላላችሁ። እንደዚህ እያለ ይቀጥላል። perfect እንደዚህ እያለ ይቀጥላል ማለት ነው። that sounds cool, that sounds great, that sounds perfect, that sounds good ያላችሁ መቀጠል ትችላላችሁ ማለት ነው። በጣም ጥሩ phrase ነው። ሁለተኛው to be of one mind. to be of one mind ማለት ነው። ሁለት ሰዎች ሲስማሙ፣ ሁለት ሰዎች አንድ አይነት ንግግር፣ አንድ አይነት አመለካከት፣ አንድ አይነት ሐሳብ ሲኖራቸው ምን ይላሉ? we are of one mind. right አንድ አይነት አስተሳሰብ ማለት በምሳሌ ነው። many are of one mind ይልና today's graduates are not working ready. ደካሞች ናቸው። ዛሬ የተመረቁ ሰዎች መስራት of course ዛሬ የተመረቁ ሰዎች መስራት አይፈልጉም። of course ያልኩት እኔ በቀኑ ላይ ነው። ዛሬ ተመርቀው ዛሬ አይሰሩም። ግን ይሄ ለማለት የተፈለገው በዚህ ጊዜ የሚመረቁ ሰዎች ብዙ ጊዜ ስራ አይሰሩም ለማለት ነው። ወይ ደግሞ ለመስራት ሬዲ አይደሉም ወይም ደግሞ ዛሬ ተመረቁ
እሱን የታይም ማተር አያደርግም። ግን ዋናው ምንድነው? ዋናው ቃል እዚህ ጋር የምናየው many are of one mind ብዙዎች ይስማማሉ። ብዙዎች የሚስማሙበት ነገር ብዙዎችን ያማከለ ነገር ሲሆን many are of one mind ይባላል ትላላችሁ። many are of one mind ይሄ ብዙዎቹ ሐሳብ ነው፣ የብዙዎቹ ሐሳብ ነው። ብዙዎቹ በዚህ ይስማማሉ right? ወይም ደግሞ እኛ ለምሳሌ ሁለተኛውን እንየው you and I are of one mind on that matter በዛ ነገር ላይ እኔ እናንተ ወይ እኔ እና አንቺ እንስማማለን we are of one mind right? እዩት እዚህ ጋር በቢጫ ስላደረኩላችሁ በደንብ ማየት ትችላላችሁ are of one mind በዛ ነገር እንስማማለን ኦኬ እዩት are of one mind we are of one mind ኦኬ ሶስተኛው phrase ብዙ ጊዜ የምንጠቀመው could you please talk slower ኦኬ አንድ ጥያቄ ልጠይቃችሁ ለምን ነው እዚህ ጋር is this sentence grammatically correct ብዬ የጥያቄ ምልክት አድርጌያለሁ እናንተ መልሱት እስቲ 1 2 3 5 ሰከንድ ልስጣችሁና መልሱልኝ ከዛ ላይ ኮሜንታችሁን ስትጽፉልኝ ነው ወይም አይደለም የሚለውን ነገር ኦሬዲ እየጻፋችሁት አሁን ይሄን ቪዲዮ ስታዩ አቆሙና ጻፉት ይሄ grammatically correct ነው ወይስ አይደለም could you please talk slower የሚለው correct ነው ወይስ አይደለም ጻፉት አምናችኋለሁ ካልኩኝ በኋላ ትክክል ይሁን አይሁን ካልኩኝ በኋላ እንደማጽፉ ስለዚህ አሁን ጻፉትና ኮሜንታችሁ ላይ አለ ኦኬ ጻፋችሁ good አይደለም this phrase is not grammatically correct አይደለም This phrase is not grammatically correct. ለምን እዚህ ጋር ከታች እንትን ጽፌላችኋለሁ That is because slowly is an adverb slowly is an adverb so that it describes verbs like talk ምናምን ስለዚህ slowly ነው የሚሆነው ለማለት ነው slower ግን ከሆነ is a comparative adjective ነው comparative የሆነ ነገርን ከሆነ ነገር ጋር ሲያወዳደር የሚወዳደሩበት so which means it should be used to describe nouns people places or things not verbs for example my car is slower than yours ለምሳሌ የኔ ካር የኔ መኪና ካንተ slower ነው slowly ሳይሆን slower ነው right comparative ማለት ነው ከአንድ ነገር ጋር ሲወዳደር አንድ ነገር ለምሳሌ የኔ መኪናና ያንተ መኪና so የኔ መኪና ካንተ መኪና በጣም slower ነው ሲነዳ እንትኑ ማለት ነው የፈረስ ኃይሉ ስለዚህ slower than yours slower than mine yours is slower than mine ካልኩኝ ያንተ ከኔ ዘግይቶ ነው ስለዚህ slowly ለቨርብ ስንጠቀምበት slower ደግሞ ለናውን ነው የምንጠቀመው ስለዚህ በዚህ ኬዝ ላይ could you please talk slower ሳይሆን slowly talking እንትን ስለሆነ ማለት ነው verb ስለሆነ right talking ስለሆነ ማለት so could you please talk slowly ብዙ ጊዜ አሁን እንግሊዝኛ ተናጋሪ ሀገር የምትኖሩ ሰዎች ከኔቲቭ ተናጋሪዎች ጋር ትገናኛላችሁ ስለዚህ ይሄን ጥያቄ የሚያወሩት ነገር ማይገባችሁ ከሆነ እየተጠይቋቸዋላችሁ could you please talk slowly ብላችሁ ማለት ነው slower ሳይሆን ኦኬ አራተኛ can someone help me carry this out የሆነ ሰው ይሄንን ነገር ይሸከምልኝ ይችል ይሆን please እንደማለት ነው so this is example አሁን ጊዜ shopping ምናምን ሄዳችሁ ወይ የሆነ ብዙ ነገር ከተሸከማችሁ ገዝታችሁ ከዛ በኋላ like ብቻችሁን ናችሁ እንበል so እንዲያግዛችሁ የሆነ ሰው እንዲያግዛችሁ ስትፈልጉ could you please help me carry this out ትላላችሁ ማለት ነው ምሳሌ this is too heavy for me can someone help me carry this out ይሄ ነገር በጣም ከባድ ነው ለኔ የሆነ ሰው የሚያግዘኝ ይኖራል please can someone help me carry this out help someone carry something out የሆነን ሰው ማገዝ ተሸክሙ or ሁለተኛ example can someone help me carry this out I have 6 bags of groceries here ብዙ ግሮሰሪ 6 ቦርሳ ግሮሰሪ ገዝቻለሁ ስለዚህ ከባድ ነው can someone please help me carry this out help someone carry something out okay አምስተኛ can I have this delivered ይሄ በጣም ኢምፖርታንት የሆነ ነገር ነው የሆነ ነገር ታዙና ከዛ በኋላ
hey please can I have this delivered ለምሳሌ ፍሪጅ ትገዛላችሁ or whatever TV እዚህ ጋር ምንድነው የሰጠሁት ምሳሌ TV ትገዛላችሁ so it's heavy right ስለዚህ እናንተ አትወስዱትም ወይ can I have this delivered ትላላችሁ ምሳሌ this TV is perfect can I have this delivered this TV is good በቃ እገዛዋለሁ ማለት ነው perfect ነው can I have this delivered ቤት ታመጡልኛላችሁ ወይ can I have this delivered passive ይሆናል ነገርየው delivered እንዲሆን ይሆናል delivered ed እሺ delivered እዚህ ጋር እንደምታዩት ed ነው can I have this delivered okay ሁለተኛው ምሳሌ can I have this delivered next Monday በሚቀጥለው ሰኞ can I have this delivered please